Ааигәанӡа Аҟәатәи аџьармыкьа аус ауан мчыбжьык ихынтә, ахәаша, асабша, амҽыша. Аха аҭыҩцәа иҟарҵоз аҳәарақәа иаҳа-иаҳа ирыцло ианалага, урҭ иаадырԥшуаз агәынамӡарақәа ҳасаб рзуны, аџьармыкьа аиҳабыра ирыӡбоит даргьы ари азҵаара ақалақь анапхгара рҿаԥхьа иқәдыргыларц. Убри аан хшыҩзышьҭра аҭазарц аџьармыкьа аусура аԥҟарақәа ҿыцқәа ралагалара. Ԥышәараҵас ҳалагеит, есымша ус ауратәы ус ҳгәы иҭоуп. Нас ара шьымҭан ианҭаҳгало арахь, амаска, анапхазқәа, нас рымцашоурагьы ҳшәоит, ус иҭалоит. Нас даргьы аилкаара рымоуп, ачымазаҩра иацәшәоит ҳазегь ҳаиԥш, уи аганахьала ҳхәпату ақәҵаны, ус ҳхы мҩаԥаагоит ҳәа, ус ҳаҿуп, ҳааиуеит. Ишаԥу еиԥш, аџьармыкьа аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 6 инаркны. Ашьыжьӡа аҭыҩцәа русурҭа ҭыԥ ахь инеиаанӡа ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа зегьы ирхысуеит. Аӡәы амца шоура имоуп ҳәа алыркаауазар, иаразнак адырра ҟарҵоит изыхәҭоу аусбарҭахь. Убасгьы аӡә даанмыжькәа асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рыла еиқәыршәазароуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳдирекциа рынка аус зуа зегьы, арынок заадыртыз, мызки бжаки почти аҩны ҳтәан, аусутә ҳамаӡам, ҳхәыҷқәа излаҳбаша аусурҭа ҳарҭеит, есышьыжьымҭан аперчаткақәа ҳарҭоит, амаскақәа ҳарҭоит, ҳтемпература гәарҭоит, нас исҳәари уаҳа, нас уажәтәи аамҭа ус ҳаланыҟәароуп, иаҳа зегьы ҳаԥшуп, ҽеи ҟалозар ҳәа, иҟало аабап. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аԥҟарақәа инарываргыланы, аџьармыкьа аусзуҩцәа дасу аҭыҩцәа рыцыԥхьаӡа ирырҭоит рнапқәа адезинфекциа злазыруа антисептикқәа. Афатә зҭиуа ауаа ракәзар, иалагало аԥҟарақәа лакҩакрада ирыдыркылеит, ус иахәҭазар, инаҳагӡароуп рҳәоит дара. Аха изларҳәо ала, аҭира аганахьала аҭагылазаашьа ԥсыҽуп. Амаскақәа ныҟәаҳгоит, аперчаткақәа, абра даже разовый аперчаткақәа абра исықәуп, акы анрысҭо разовый ала инарыҭаны, иара акасы иаанхаз амусорный ящик ахь иҭасҵо. Есымша ныҟәышәгома? Есымша иныҟәаҳгоит, иаарҳәазар, абас абыржәы ишыббо, абас ҳаҟоуп, ама. Ну, иманшәалаӡам, аха нас аамҭа иара ишаҳәо еиԥш ишаццо уаццароуп, ирҳәо ҟаҳҵоит, ишаарҳәо ацқьарагьы ҳатряпкақәа нықәшьны, зегь рыцқьаны убас иҟаҵаны иҳамоуп. Аҭира, аиаша ҳҳәозар, аҭира ҳәа нас иҟаӡам, ауаа маҷуп, иҟаӡам, маҷуп ауаа. Зда ԥсыхәа амам ҳәа иԥхьаӡазар, ҳақәныҟәоит, аиаша азыҳәаны, арынок аиҳабыра аконтролиор есышьыжьы амаскақәа, аперчаткақәа, амцашоура гәеиҭоит дааины. Макьана ибзиан ҳааиуеит. Ҳаргьы иаҳҭахуп аусура, аус ҳамур, ҳҭаацәа ныҟәаҳгароуп, абри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, ҳақәныҟәоит иахьынӡалшо. Аџьармыкьаҿы ахәаҩцәа рхыԥхьаӡара уиаҟара ирацәаӡам, иҟоугьы изааигәаны игылоу ҳәа ҳамбеит. Афатә ҭирҭақәа рыԥшәмацәа аҳәара ҟарҵоит иахьынӡазалшо ала адистанциа рыбжьаратә ахәаҩцәа. Аамҭала иалагылоу аԥҟарақәа анархарауа, мамзаргьы иаарласны иаҟәыххо макьаназы аӡәгьы издырам. Аха уажәнатә еилкаауп акы, аџьармыкьа шьҭарнахыс аус аулоит есымша иалагылоу аԥҟара ҿыцқәа инарықәыршәаны. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.